iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Naimbaga rabiyo, nanapining. Addaak. Diretsuan ka. Napanggap mo ti agaram ka ni Romina. Saan mo nga ituloy? Saan ka may kari para iti anak ko? Ha? Nanang met, lima basit pa ni Camilo iti pan nakapabain na. Awan ti sana makaambo iti ugalik. Magamuda no gumura na kanyak. O niya, kagura na ka di Camilo. Saan na? Awatak no kahit yung ano saya ti pagtungpalan ni Romina. No kasta nga ron, di mon ulitan ti pumasyar ditoy. Saan ho napasyaran pa ni Romina? Anya tulangan ti biyag yun no na kayo ti agasawa? Agpada kayo anak ko rapay. Camilo, agawid ka lang. Tapno saan ka nga ad-adda ang mapabainan ka ni Nanang. Sa anak na udang nagpayag, Romina. Nanapining. Nasaya. Anyan day taasin na ay Romina. Adan sakit malang abgadyak magustuhan Di kay la maasyanan ka ni Camilo, Nanang. Nabainan lakit di. Katachay. Pigmanaw adi na oras. Niha? Di mo ibaga magustuhan mo ti panagaram ni Camilo kan ka. Pagan ano mo kumaday-jay alalaki no iso ti makagasat mo. Pasalugan na kalaki di ti talo na. Kapit-pitak kandulaan. Nanang, diyo ko mamot. Ipakita adiyo kayat ti may sa atao. At darig nada ang masakitan. Kan apapada tayo matlaangan ako rapay. Okay. Amo matapada tayo anak ko rapay dayjay. Ay, Romina. Pagwaratan man tautak mo. Daytay makaipaay kan ka iti pagnam-ayam ti pilyam. Nay, apagbiit kamot lang Kamilaw. Unak man no pinasyar mo ni Romina. Di nakalakit di pinadanon ni Pineng. Uwan na na. Ni Romina tinang pastor kanyak. Ngam inabog na akasla ayop ni nanapining. Kas taunay pa ng pabain na kanyak. Idi pa'y lang amay nga inublag ka. Saan ka maikarey? Tabak ng tikayat na makaasawa kini Romina. Papay, awan ka di ti karbengak nga agayat. Ay nagado apapalasang dita. Saan damot apaati iti kinapintas ni Romina? Ni Romina, tipit-pidik ti pusok nanang. Sige, sumbrag ako ni ti kwartok. Masapak a sumalog iti talon inton bigat. Naimpag na nakasangat amin nga agar-arado. Agawid ako mamatitayin. Pasensya ka kuman ka ni Nanang, Camilo. Ambok na pabainan ka. Uwan, namasan ko akagura ni Nanang mo. Yung kasanod na maamon ng gayin ay tagayaman. Nakarakaron tumanin ti gora na kanyak. Ad-addan tumanin ati pa ng pabainakin ka. Ano nga tati haramidan ta? Anya tikat mo asawan? Aglinipatan? Sana kasta tiket ko asawan. Ay ayatin ka, Camilo. Oray supyatan ni Nanang mo, nagpadatamang ilaban iti ayan ayata. Awan, mabalid na. Dahil talang no, ada pangisawanakin ka. Awan sa bading agar-aram kanyak. Tapi nabainan ni Nanang ida. Pada tayo matlang amin anak ko rapay ida. Pindaing, papanam ka day. Apay aya, biyangot kamot abakataya. Kayat mo ka diti sumurot iti balay dala kay pasyo? Ay, nadamag ko asimangpot ka na Wan, kat naimbag ta nakita ka. Iso nga ibagam ijanaraing nga anak mo asar dengan nanti anak ko. Taaddan mga sawa ken ko ana.
Binagbaga akmatan ni Camilo asaan ang maikarikin ni Romina. Nasayat no kasta. Nauma ako nga grigrigat. Kat kayat kumot ama padasan kumamot tiag namay. Sige, itakan. Talagaan alas ti ugali day tiya pinay. Ay ngam asino nga tati pangyasawaan na kini Romina. Ay na, Manong Pasyo, si Kabot Gayam. Ano dumanon ka? Ay na, pasensya ka na tinanong mo ti balay me. Agyaman ak. Rumina, rumor ka dito kwarto. Ada sa nga ilim. Darasam, kat kababay na gururay iti mabayag. May bagarabiim ading sak ni Manong mo apasyo. Manong Pasyo, kunayo? Uy. Laklakayan. Nalaklakay pa yung nanang. Rumina, kasangsangpot lang ni Pasyo manipod Hawaii. O sige, panawon kayo pa'y. Agsarita kayo iti anak ko, Manong Pasyo. Nabayag ako na balo at ang buko na pamilya dagiti anak ko. Kaya't napanunot ko tinagbakasyon tapno agsapol iti asawaak. Diyos ko. Hurayaklak ti payo. Adya ti kaya tasawan ni nanang. Yasawan na kiti daytoy alaklakayan. Napartakmat na di alakay. Nairuangan na adagos ti panggap na. Ngamsan ka itong agbabawi no makiasawa ka kankwan anak ko. Adya ti kunayo, nanang. O di mo ibagasaan mo akayat. Dakal ti pensyon na. Nalawa pa'y tinagana. Uray saan na kan ngalan niya di Hawaii agbiag ka. Ana sa liwanwan. Laklakayan, nanang. Di pa'y isyak ti pagsasaritaan na nagiti tao. O di ba'y am dagita at tao. Ngag sa udalat ta. Kumapal na lang No adda manghag ko asauda. Ay, pagsasawak kita. Nanang, narigat ti adda kaap-apa na. Awang mga rubsab sa bali. Dandani agkakabagyan tayo amin nga agkakaaruba. Kagurgurak ti masarsarita, Romina. O anya, agpanunot kan. No ka, oray tulagan tayo ti kasaryo. Nanang! Apay, di mo kayat. Akuray ka man. Agpapaarap ka kadikin ni Camilo, itinusak dinuladitan, ha? Alo, nagmadimot day ta sa uyon, nanang. At damot delikadesak, ah. Kasanon no pilitin na inanang. Ama ki asawa iti dayjay alakay Pasyo. Tsaklakit di may rusok. Kasanon ti ayan ayat mi ka ni Camilo. Daytoy pa iti may sa problema. Numaamuan ni nanang. Anobyo kun ni Camilo. Pagungtan naklakit. Ni bayag kayo mo tititirsinan ni Nana Idang, nanang. Lumablab pa si taro pa yo. Nakainom kayo sa akin day. Ay inaira na nga dalim mabas nila kay Pasyaw. Pinadagas na dagit agiinom ka nagpaalamot taniti. Kat, Arak kan pulutan. nakiininom kayo matayin. Ay, Awan, nadamag ko asimang pag. Namanjak pa'y nakita. gatangan nan pa iti merienda dagiti ubeng kan babae. Damag ko nga ado kanaw ti matultulungan na. Upingak sa pa'y lang hindi na panayay abroad. Jak pa'y kati malasinan no makitak nga ta. Sigud analukay ti iman na. Ti damag ko man kat umay kanumang sirpat iti asawaan na. Sigurado. Pilyin na tayo ubing. Ay sigurado day ta. No makaasawa iti kaubingan na. Makaiputot pa'y. Napigsapay lang iti panagkitak. Napudno aki ti panagayat ko ken Camilo. Diya kaya ta sa bali ti pakaamuam iti daytoy. Ha? Agar-aram ni Tata Pasyo kanya. Ket kayat ni nanang nga isu ti pakyasawaak. Anya?
Kasanon tayo na yata, Romina? Dayta tidak ka na problema. Pagungtan naklakit din ni nanang numaamuan na nga addan kaayan ayat ko. Numuna tadi nakayat parakin ka. Ang mga nuad ada pilitin na ka, makiasawa kin ni Tata Pasyo. Tsakayat. Anya ti haramid, Camilo. Uri siya ka. San ko nga mo, noanya ti aramidin ta. Manang kung taway mo kita tao. Kaputa mo dan analukay ti ima na magustuhan damat na pagtulungan. Ay, ni mang pasyo ka dit ibagbagang pineng. Anda ka matgayam dito asidid ko, damyana. Ang mga nanya mo ti pampanunutam ka po itinangag mo ngayong bagak. Di ka madanagan. Saan adakas ti pa nagpampanunod ka? Abok pa'y. Naimbag atao day jay. Manangaasay kan managtulaw. Napadas namat ngamin ti kinarigat ti biyag iday. Sige, ditakan. O ganas ko magisarsarita din ka. Ay sos, nadaras na maibos ti kwartam numaruam dala una ngagpatpatulong kang ka. Ang mga nusanda pa ngagbayad. Mabain damot ka ta. Impasigot ko mo't nga agbayad danton inton adda kwartada. Ragsak ko ti makatulong. Ngawan mo ni Romina. Nagbayag lakit di mo't na jayan na ya. Iso da itan. Adamot gaya mo. Sige, panawan kayo. Oy, Romina, itay pa nga urayan na kanipasyo. Ala, agsarita kayo. Talaga anapintas ka, Romina. Ikarik, ano umanugot ka ang makikasar ka diyak. Ipaayan ka itinanamnam ay abiyag. Kan naragsak kanto iti dindang. Anya nga tati pagkak. Diyak mo't ngarot kaya't apabainan day to'y alakay. Nabannog sa talagang day tinuang ko. Yakon sa plitan. Ad na nga ikinad na timag na. Masidaga magkidinti kabalbalayan. Wow! It's a Carabao! Ha? Sino tinagsao? Timag mo ti babae. Nagpintasan ka nagpudaw. It's your Carabao? Oh. Muna tayong Inglesan nak. Amerikana ko nak mo. Tilang buok na ti sa bali. Pilipino mo tilangan. Aywan gayam. Siyak na April. Amumot gayam tagilo ko. Siyak mo ti Camilo. Maragsa ka na kamakamamuking ka, April. Mabalinti makisakay itinuang mo, Camilo. Itaakla ang makakita itinuang. Kaano day di pa nakakitak day jay nga April. Nalailo kung naragsak ang makisarsarita. Apo ko nila kay Panyaw di taamyanan. Mabit lang. Kasla malakip konti inana. Lagrimas sa tinagan na. Nakiasawa ka no iti Amerikano. Sakbay ang nakiasawa iti Amerikano ni Lagrimas. Ada nagbalin akayan ayat na. Kahit atapon lagi ti karubaan ni April ti bunga ti pan nakalipat na. Makaisimak man kada kayo nanang. O dumutya mo yung istorya. Noon niya kat ngamin tinakalagi pa ka. Naimbagman ta na panunot lang agbakasyon. Amangan ka no mabayag ti bakasyon da ditoy. Sumarunon sa kano ti Amerikano nga amana asumangpit. Ay masakit ngamin nila kay Panyaw. Iti dayja kinapintas kan kinalailo ni April. Adulakit diti umarubayan ken kuana. Oo, pagan ano na kumahamag dagiti babaro ditoy. May salaang nga rapaap ni April. Kaarig na tibitwen anarigat agaw aten nanang. No umanugot la kuma ni Romina, ura ikasarkon. Anya, talaga nga'y ayat lang ni Romina. Ay, awan pa nagkadkad ko, no kaya't nakalakit di, Pasyo. Adaamin kanya, tiguntaway. No kayat mo, ado atalat ng tiag tulak, iti panagkasarmay. Anya,
Ngam numabalin, saan ko akayat nga aramidan dayta? Anusak ti agrayo, tanasamsam it amagunod ko ti ayat ni Romina, no pagrigatak. No, kasta ti kunam, pasyo. Alakit, barang numapalok nang mo ti puso ti anak ko. Aglalo na makita na ti kinapudno. Dayta ti nagsaritaan mi kani Pasyo o Romina. Imbaga na pa, pagtulagan mi laptakuman ti kasaryo. Pangasiw nanang. Saan niyo ko mga aramidan dayta? Kat, anyat pagkadkadam. Saan mo pa kayat dayta? Ikuktar mo kit din, dinay bagagasat mo. Damag ko nga umararubayan ka no pa'y dasitang abalo, kan ni Ilyang a disgrasyada. Anang mat, ibagayo pa'y laang mat ti pakauyawan da. Ay saan ka nga ba di dama, Agromina? Umanugot ka na makiasawa ka ni Pasyo. Da kayo matlaang tinagkunananang. Saan akayat nila kay Pasyo? Apilitin dak ang makiasawa kinkwana. Ay katagpaaram ka kinkwana ah. Agbayag-bayag ka pa'y laang. Ay nalaklakayan ni Pasyo. Masapul ko maamatulagan ti kasaryo at kasar kayo. Naglamisan? Ha? April? Diyak nadlaw ti kadam dito si Rocky Damortis sa pagnanglino nga. Anya ti kadam dito eh. Nagkuyog kami kini Mami. Pinanawak nga burburas itinatangit ay makita ka. Ano dayta? Oray saan ka unay nga mas asideg. Kita mga no may kawa ka. Numuna ta nagunag. Waig dayta. Adalom ka di? Ababaw. Nabayag nga minan asa na nagdudo. San pa'y anadalos di danom na. Pagdigdigusan tinuang. Ayan tinuang mo. Nagmayat ang pagsakayan. Malagip kong harod ti kinaragsak mo hindi nagsakay kay tinuang. Nadaras lang nga na sidigtrik na kinipril. Tanaragsak ka nalailo ang magisarasarita. Ay payapayat nak ni Mami. Mabiit lang ang manong Camilo. Agsugli akto. Nagbagngalon ni April. Apay nga taan nakasidigtrik na kanya. Kakaasya ka nagpambarka ni nanang. Tapno laang makapagkita ta dito'y parke. Kasla maburiburan launay tilangam. Madantanaga na ha. Kasta kaya't nakapilitan ni nanang nga makiasawa kundi Tata Pasyo. Anya? Kasanutan. Ayatin ka, Romina. Ay, ayatin ka man, Camilo. Romina, ada ka mo dito'y park? Hindi ang mapasyo. Umay dito ayan ta, Romina. Adagayam ka tumuam. Kasla malasin ka, o barok. Sika ni Camilo abaro ni Damiana? Owan. Tata. Kitawan ni Tata Pasyo ti panagpinat ba't namikan ni ka? Ang mga nakatapa. Pinanawan dakmatan dagiti kakadwa. O sige, panawan kayo pa iti ni Romina, Camilo. Pasensya kayo, iti panakasinga kada kayo. Awan na nyaman na, Tata. Bye. Camilo. Apay Kasla nakalamlamis dito ko lang mo. Nakita mo lang nila kay Pasyo, lamis ka matin. Ang awon na kailaang man. Makita mo na nga roden ang madanaganak. Ang mga numaydanon ni Tata Pasyo kanina lang tipan nakakita na kadata dito'y parke. Pagungtan naklakit ti. Uwan nga Pasyo. Ang mga nusan nakanto na palubusan na rumar. Akawit ka na. Awan ang tiganas ko nga pasyaron. Pagkalmaan tarik na. Nupay. Adadanak ko. Tanod dumanon da ito'y kinanang mo. Marigatan tantong nagkita pa'y. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang.
Ay, si kamot gayam April. Papanam ka, day. Naimbag amalom yun, nana. Awan sakit din ni Manong Camilo. Ada ka di ititalon kan bangka? Ay, jak amaw, tinapanan na. Jak lang tinapan iti bangkag. Jak mat na danon ni Manong mo Camilo iti sumagputak. Ni Manong Camilo ti dimsaag iti nagsarda nga tricycle. Ay, nagguwapog kan, Manong. Oh, April. Si kamot gayam. Ay, dumanon kayo. Adali ning takamaes, sakbayan na panak iti bangkag. Ay, April, balasan ka o mangmangan kamot lang iti maes. Ay, katwa na, nana. Nagimas ti mais. Nagdigosak itay nakasangpetak. Ngama, agkalkalimduusan aglata. Talaga matanakanag. No ibaga ni Tata Pasyo kan ni Nanang tipan nakakita na kada kami kan ni Camilo iti parke. Pagungtan naglakit din ni Nanang. Kan amangan no atapan na payan nga adda relasyon mi kan ni Camilo. Camilo baraw. Nasingad launayan ken kan April Amangan nuan nga ti pagtungpalan la. Anya mo day tapang panunutin yun, nanang. May ayatan lang ni April kadag iti makikita na dito'y away. Ay sa bagay napintas ni April. Awan pulos pa nga lumiiman na amang idakat idabagina ken ka. Nagkiting pa nga ron ti shorts na. Naruam siguro iti kasta pa nagkawkaws na niya kay kiti na niya. Ay baraw amangan na masulisog ka. Sa bagay, no ipilit ni Pinay nga yasawa ni Romina kinilikay pasyaw. Jacket aday tati panunutin yun, nanang. Saan ko akay tagundawayan ti kinadagkat ni April kanya? Amok ang makigaygayam lang. Kalpasan ti pan nakakita kada kayo kini Camilo ijay park. Awan ko mantika po na apasyaran ka pa. Tata Pasyo. Kaya't ko laang nga mapanagnakan ti atap ko. Anda ka di relasyon yo kini Camilo? Kasano nga taday to yan? Di ka nagulbot kanyak. Isu ka di anaatap ka kanyak. Gapo ken Camilo? Diyak mo no kasano sumbatan kayo. Ngamjak mo't kaya't amasakitan karik nayo. Gapo iti day tangay bagam. Uray di mo ni pagka. Mamatiak nga agayan ayat kayon kini Camilo. Saan ka eh? Anya day tanang kumay bagbagam Pasyo. Pag ko naamot nga gayan ayat na Romina kan Camilo. Nanang. Tinasaya at saan akong nga agbayag. Tapno makapagsarita kayo nga agina. Akaluwat ka kanyak Romina. Makapanaw lang kay talakay. Makamuka. Nanang. Mapagkanap iti mabaling nga mapasama. Mamaaman ni Nanang nga kaya kamin kan Camilo. Apa adi kamot na naksaw? Di nakad-ada pagpungtutan. Di kagsangit. Pakawalan na kumananang. Anya? Anya di kayat mo asawan? Pakawalan na kiti panagulpot ko kada kayo. Nakita na kami ngamin ni Tata Pasyo ijay park. Nga agin inigam iti ima kan ni Camilo. Anya ati kinuno. Tibain mo! Nabayagan nga gaya nayat kami kan ni Camilo, Nanang. Pagkawanan kuma. Iti pa nagilimot ko. Sana po no dayta. Talaga karampingat ka mo to niya. Ibatan niyo ka manibong ko, Nanang. Sumundan kayo ko manitip pa nagipugot iyo kaniyag. Ibabain ka!
Kamilaw. Saan mo't nga iti bangka guno iti talon ti papanam? Nakabarikas ka mo't iti bunang. Ijay bangkag di papanak nanang. Kumitak man iti bayog ijay waig. Wada mabalina na bambanin. Ay, mga lakan tuman nga ro iti kawayan nga aramidon ako ribaw. Kan bagay. Camilo! Rumor ka ba dita? Ay, nipining samot ti aglalaaw. Camilo! Ay, kasta unay ti panang bugbog na iti ridaw. Apa yung ta? Ipukpukaw na tinagan mo. Ano, namuan na ti amin. Mabitlangan na. Ungon ka itibay. Ginundawayam, diyan ako, ha? Nanapining. Oh, amom no apre tinumpa ka. Ibagakan ka, Camilo. Saan ka may kare kay ni Romina? Amo ka naman yung ti relasyon mi. Nakurapay klaan. Ngim napudno ti panagayat ko kingkwana. Ta, anyat ipakan mo iti anak ko no iso tasawam. Anyak ipanubo sa sikat ipagtungpalan na. Amok nga ipan mo tulang iti taltalon. Nagawa na ba inda kita at taon? Nabinta. Usyoso na kita. Kaslakit din ada oram ang nag-umong na dito igiti kalsada. Oy, na kayo, anyat kitkitaan niyo, ha? Ha? Anyat kakuha niyo dito igiti kalsada. May isa ka pa pasalsali. Sino kaya? Siyak ni April. Amay ko. Nandunol sa amat ng tilupok. Na? Ang mga nagbiglat dito eh. Di ka mat nga minaglisi dito dalandang nga. Sino mo katalita, babae? Pagnawak man lang. Man nakibiyang launay na kita ka aruba. Diyak lang makapagtepal pagtitimog kla kumaydan. Nakababain tinaramit yun, nanang. Adu at tao tinramraman nyo. Pinagsasawak kan tinong paklaang mat ni Camilo. Anya? Parapakan ko, ana. Sana may kaikan ka. Nanang, agpagpakasya ka na kayo. Ikan na kumamot iti waya-waya ngagpili iti namnamaag ama kaipaay kanya kiti pagragsakak. Saan ka ngagbalinama, Agromina? Kasano ko mga agragsak ka iti sidong ni Camilo? Idinto tapada tayo, anak ko rapay. May turag tirigat, nanang. Ay, ayat naglakit, diti ka din na. Sumardan ka man! Kaya't mo, tayo ipubok ka lang na diti kwarto, tapos saan ka na makarwar? Naimbag ta saan matlang ang nadonor tilupok. Biglat ko man. Dinalapos na klatan na iya. Bakit? Anya tinagan na dahi manong Camilo? Ninanapining dayjay. Pasensya ka na kuman. Niramraman kan. Nagtangsit. Mabasulan na. Isot isa na kumikita itindalan. Papanam ko mga minaya April balasang ka. Mapan ko kumadanunan ni Mami di na panan na. Sige. Saan ako yung agbayag-bay? Agan-anad ka kumaitidalan mo April. Ay, may ramraman pa ni April nanang. Kapapain. Nakitak itay tilangan ni April. Makasuraw. Kagasong nga men, tipan nakadunor na. Inyag ko dito, iti ka na. Wala, ang rabi ikan. Bayan nyo latan di talamisaan anang iduswan nyo, nanang. Sanak pa yung mabisin. Makamu ka, napapasan na. Itaak lang, nasito ti mabisinan. Apay, manuksaw ka, gapot ay pupuk kalangan dito kwartom. Apayanas ka na ramida nyo ti kastikan niya, nanang. Tapno saan ka makaliba sa makisinarak ka ni Camilo? Diyan ko ni panubos nga kita kayo pa. Naulpit kayo. Kat, anyat pagsangitan. Pagimbagap, ti pampanunutat. Sige, padaasam ti agsukir iti pagkayata. Di mo urayan, nga idildil ka makiasawa kan ni Manong Pasyo. Pangasiyo, nanang. Saan nyo kumamot nga ramidan ti kasta? Nakaturog sa ni Romina. Saan nga min ang nagtimo kita nagtuktukak iti kwarto na. Sana bale, pining. Sika, tigagarak.
Ni, anya ti kayat mo asawan. Sos namuanan sa mo tinaramit ko itay bigat. Adamot gaya man kaayan-ayat ni Romina. Ah, Kinapuno na, imapgas ti pusok, iti pan nakakita kadakwada kini Camilo ijay parke. kasta ka de. Jak mababalaw ni Romina. Guwapo ni Camilo. Nupay pamugutan. Ni, anya ti kayat mo asawan, Pasyo? Saan mo ka din nga ituloy ti panagaram mo kini Romina? Ay, jakab mo. Agpampanunot ak. Tikid na waking ka, jak kayat adang ram ni Romina. Gapulaan kanya. Ay, pabainan nakpaimot. Ano mabalin, jak kayat apilitom ni Romina ang mga yat kanya. Saan tumutlag ang naragsak ti panagdinaming agasawa? Anya nga ron ti aramidam. Saan ko pa'y lag amay pagka? Sige, saan akong ngagbayak? Ibagam tulatan kini Romina ngay bayak. Pinig. Manong Camilo, kunak nung angawundak ni Lolo Panyong itimbaga na nga kayo. Anya day ta? Bunga ti Damortis. Nakitak man itay na panak nagala iti bayog iti asidag ti waig. Naimas matlaang day ta? Raman man. Sige, okay sam. Samit, naimas gayam. Talaga na sam iti bunga day jay duoga na Damortis. Awan ngamin ti bagyo na, iso nga dot bunga na. Nagpudot ti di unag ti balay. May mayat ti Jerwan ta na pariir. Mami! Electric fan man! Kababain kini Manong Camilo ang mapudutan. Di nakapagdanagan. Naruamak ang mapudpudutan iya taltalon. Ken sana pa lang agbayag. Nung piit kan? Day tala ti kagaran. Pagmerienda ka kumapay Agpaala ak iti soft drinks nga inuman ta. Inalal daw mumutang tinang pasyarkin ni April. May mayat ko manurabi itap no napapahaw ti panagsarita yaw. Ay na. Intulodakla ang itibungat Damortis nanang. Inton malam nga agbambana ko. Ay, kamay mayatan ti kinatangkan ti pinukan mo abayog. Ganun gayam, sabari man kit di ti malagip ko Kamilaw. Kumusta kayo kini Romina? Ay, diyak ka mo. No, kasanong agkita kami pa'y. Ang mga nupilitin ni Pinay, ti kayan ayat mo ang makiasawa kin nila kay Pasyaw. Diyak ka panunutin day ta, nanang. Ado ba nagti pakaarusam Kamilaw? Ado ti kwarta day di alakay. Managtulong ka dagi ti kaaruba. Isuati ko na lipatom lang ngayon. Nanang. Wain, ibaw ingon tirignam kin ni April. Agyaman nak, ta sinangunak. Manulaang nga aldaw, di ka nakita. Mailiwak unayan keng ka. Diyak ko makaya tamasair tirik na yo, tata. Amo yumot nga adan kayan ayat ko. Amo, kakayat mo pasakitan teriknak. Tapno maawanan na kitinamnam. Lading ita. Ngam saan kayo pa'y mo't anag kasar. Kano ibagak kininanang mo, akayat ka ngay kasar. Pangasyo. Saan niyo ko mga ramidan, tayta? Kasaritak ni Camilo, tapno lipatin na ka. Nupudno ngay ayatan na ka. Palubusan na ka, ti makaipaay, ti pakaragsa ka. Manipot iti rabi Tsakon makait na. Marikata na kamang panunot iti na ibagakan niyak ni Tata Pasyo. Dahil pa'ykit din kisan ko ang nakaturugan. Diyak kaya't ti makiasawa kagwana. Kasano nga ta? Kumusta mat ka ni Camilo?
Saan sa amit na may iliw kanya. Tanupod no ngay ayat anak. Ipamuspusan na kumati pa nagkita mi. Romina! Anda ka dito kwartam? Uy, nanang. Mabit lang ang talukatak. Rumuarak. Inawis ka no nila kay Panyong ni Manong Pasyo o itipas ka niya balayda. Ang mga ano kaya't mo ti sumuro. Da kayo latan nanang. Madmadig amin ti bakit. Kasla guri-gurak. Ang mga ano agpampambar ka lang ha. Saan ka nga ipupok dito yung kwartong? Ng pagdaasam ti aglipas, makaraman ka kanyak. Nanang. Huy daw ka. Numakisinara ka ba nun kini Camilo? Nusuprigan da. Pilitan ka lang na makiasawa ka nila kay Pasyo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dahita ka di tiba at tumabuno iti paskandala kay Panyaw. Hayag pagwapo ka kumamad, nagpakita kini April, ha? Mayatan da ito alangag, nanang. Umuna kayon, sumaruno ah. Nayapay, papanampaylaan. Napayagan na jak nakita ni Romina. Mailiwak yung kwa na. Imbagak idinkin ka. Saan ka di pala nga maublag? Masapol ang may pamuspusak ti panagsarita mi. Ang mga panunutan na, adyak kahit nilaban, ti ayan ayat mi. Sikat ti makamaw. Saan ka nga rin nagbaybayag ah? Ang mga no sapulan na ka ni April. Saan na kamay ka ni tinapinta sa gundaway? Sumaruno akmat lang ang dagos. Amok, mailimot ng kanya. Naimbaglakit din. Tasan na kanadlaw ni Nana Pining. Papanan na nga nagarpo mo tarwatan na. Dahil tati amok abatog ti kwarto ni Romina. Sa dino tayo na. Ni Romina, isut nang ilukat iti daw. Nakita na ko. Kasanon, nimpubok ni Nana Pining iti kwarto na. Sa nabaling iti tawalangan ti pagsalitaan mi. Sapay kong mataawan ti makakita kata kami. Nasapatan sa launa ipinig. Saan da pa nakaluto? Ngam lumabisin ka, mga lakalata iti soft drinks. Nagadong ubing. Nagaduti tao. Amuda nga min apadak abalik bayan ti ag-blowout. Pimartida ka no iti baka. Sayang ta saan na si Murot ni Romina. Saan ka nuwa nasaya at rik-rik daan na? Ang mga numabain pa kiti. Ayan nga tan ni Panjong. Dayitan sabat jay napintas nga apo ko na. Lolo Pasyo! Talaga ang napintas ka, April. Apay da lagdrimas kan Panjong. At dada iti unag. Dumanong kayo. Sika. Ay, apo ko kayo nila kay Pasyo dahil. May liwag unan king Romina. Ay atang kaunay. Camilo. Ay, ayatan ka ba? Ni, apay nagsahan ka? Naimbag, tanaira na nga danapanan ni nanang mo. Ngemsan mo ang mabalinti agbayag. Ang mga nukalata sumangkot. At adan to asaan ta makapagkita. Romina. Ang mga nupilitan nak ni nanang nga magkihasawa. Kanimang Pasyo. Sakbay ang pasamak dita. Unaan taidan. Agtraitan. Awanton maramidan ni nanang mo. Saan? Diyan ko manukot. Saan ka makitaraykan ka? Tapnuan niya. Saan ko nga ipaitidayaw ko kan ka? Aging ka iti saan taan nakapagkasar. Amok ang nadari sa itidayaw mo. Ngam di mo maawatan ti kahit ko asawan. Adatan iti umno nga edad. Makapagdesisyon tan nga kasal. Ngam tong palbiag nga ilunod na taninanang. Kaya't mo ka diti kasta. Naragsak tan tungat ha. Kunak manoy ayatan nak. Ay ayatan ka unay Camilo. No pagdua-duam ti panagayat ko ken ka.
Ikan ka iti waya-waya, nagsapol iti sabati. Ha? No bay, nasakit para kanya. Kabutay ayatan ka. Sige. Sanak na rutin nagbayag. Mabitlanay. Saan ka pumanaw? Agsarita tapay. Nasakit ka di tinakam mo. Ay, ayatin ka. Saan nagsakit tinakam ko? Agyamanak. Ipanagnagta ka ni nanang nga agim inayata. Barang maamiris ng tumatla. Kat ipaay na ti waya-wayata. Tay pa yan ang rugiti panangan. Nakaawid pa yan lagi tidaduma. Ngam awan matlangon ni Kamilaw. Awan samat kung nagyan ti pinggan niya, nana. In kayo pa'y mangala iti kanin kan sidaan niyo. Saan kayo nagbabain? Ay, April balasang ka. Ay, jak unay makadadong. Ay, wan kayam. Apay ni Manong Camilo. Awan matlaangan. Ay, jak manamaw. Sumarunuwa kadagos ko na matitay. Mangmangan ka pa'y malagayam, Damiana. Umuna kami nga rudan kani Pinig. April, mabang kami pa'y. Napintas ka talaga, balasan ka. Agyaman ako na itatapasyo. Nagpakada kayo ka din ni Lolo? Makumikum da amang sango kadagiti sanga ili itunak. Nadlaw ko nga daw unay ti tao, April. Sikan tulat ng timang ibaga, anapang kaben. Sige, bye. Diyak man magusto at ipanagkit kita na alakay kanya. Anya, napintas ka nga men, April. Laklakay at Lolo kumapay yung tiawag ko. Sige, nana, panawan kayo pa eh. Saan adumtang ni Manong Camilo? Agpauyo akin ko na. Uminom tapay lang iti soft drinks, Pinig. Nawawak iti panagnata. Ay, mapisidak pa na. Balasan ka ayaman ni April nga anak nila Grimas. Kasla, ano lang idi. Una ta, asumarunumot la asumangpa, ti Amerikanong asawa nila Grimas. Ngam di pa'y matimtag. Amo namat lang nga ta, asaan na nagtaod kan ko na ni April nga anak nila Grimas. Amo na siguro. Awan mo ti pakailasinan nga dadara na nga Amerikano. Ay, agawid akong manupasyo. Ang mga no ginundawaan kitimit ni Camilo tinapan ijebalay. Ni, aglutluto ka pa lang iti pangaldawam kat nalabusan na pangaldaw, Romina. Nakaturog ak namin nanang. Saan mo't alangap nakaturog na italangam? Iba ka man tagpeso. Imay ka di dito ni Camilo. Saan nanang? Maduktalak lang agul-ulbod ka. Agalwat ka kanya. Naluto na ito yan nanang. Ay, tayo pa ilaan nga mabisinak. Saan mo ayaw awan ti pagsarsaritaan ta? Balagad ka ha? Di mo padpadasan di agulbod kanya. Tamakita. Nang, mga anak kumapay, mabisinak kun. Amangan no kaya't yung mutimangan. Nagadot kinang ko. Sige, iturog ka pa ilaan. Kasarita ka inton madamdama. Pagkawanan dak kumay, di pa nagulbod ko kada kayo nanang. Dading itik nusukiran kayo. Ngam, masapol asurotak ti ipit-pitik ti pusok. Malagip ko manan ni Camilo. Kaya't nangagtaray kami. Matanakan. Sigurado lakit di akaguranak ni nanang. Ngam, kasanon no pilitan na ka. Rumina, apay, andan sa tao di taluar. Inkaban kitaan. Ni, kunak man no nakaturugin ni nanang. Rumina, nangagda ka de. Awan mo't nadlaw ko nanang. Ang mga no tagtaga inupyo laang mo't.
Sige, siya kung timang kita. Mga mga arubayan dita. Una ni kami ilong ata, kada dita ruar. Talag kaamot ni Nanang. Panbantayan daklat ta. Gaputasan kamot ang mauray ay nagawid ako na. No namin ano adinamag na kan April. Kunak man no apagbit ka lang ay tinapanat. Nawanan ganas ko. Kalpasan na pinagkadkadanak ni Romina. Kaya't mo asawain. Ijay tinagkapwam. Wen, imbaga kini Romina, ngagtaray kami langin. Anya? Wino, agkasar kami tinalimad. Awan ton marami dan ti inana, into nagasawa kami. Amom ka dit ipagpagam. Ay sigurado lakit day. Akagura na ka ni Pinay. Kaya't mau nga ilud na ka ititong palbiag. Day, Mang Pasyaw, si Kamot Gayam. Ay, pasensyakan, tasaan ka anadlaw adagaos. Napas na ka ngamin nga aglaglaga, iti kuribot. Ay, hanya ka diti maipaay ko kin ka. Ay, umunod ka. Anda ka din ni Camilo. Kaya't ko kuma ang makasarita, may panggap kini Romina. Anya nga tati panggap dito alakay. Ay, Kamilaw! Ada ni Manong Pasyaw, kaya't nakakanwa ka sarita. Ay, damyana, ituloy mo latan day tangar arabidan. Danunok latan ni Camilo, iti unag ti balayo. Saan ako ngagpalpalikaw, Camilo? May panggap kini Romina ti kagarak. Napudno ka kadimot laeng iti panagayat mo kay Juana. Wen, napudno kami itong galmaysa. Napudno nga ay ayatam. Nakasagana ka amang ipaay iti pakaragsakan na. Nunasken ngagsakripisyo ka. Oh, anya ti kayo asakan. Waya-waya amon ni Romina. Tapno awan makatupeng iti panagayat na kanya. Amok nga do ti kwartayo. Kahit yung kadya makiasawa kada kayo, nga oresan na kayo ngay ayatan. Apay, naragsak kayong tungata. Papanan na, adinak tumasusuro nga ayatan. Nadunguang, Camilo. So nga ipabusoy mula ang ni Romina kanyak. Ladingitak, saan nga likaman ni Romina? Saan kayo ang mapatgan iti dayta akid daw yo? Saan na kayong tumot lang apalubusan ni Pining? Gaputa kayat na asyak ti mga sawa iti anak na. Saor ka Manong Camilo. Apaya saan ka nga imay itipas ka ni Gebalay? Pasensya kan. Diyak ngamin namnamaan ang maibayaga kiti na panak. Miram-ram. Maminsan pa'y asaan mo apat ganti awis ko. Kagura kanton. Napanam ngamin. Ay, dala na pata ngayon na si Kaso kay Jaili. Uray nalpas ko man ti pasken. Imay ka kumalatan dito balay. Nagado tinabati amakan. Imbagarod ni nanang kanyak. Promise. Inton maminsan. Maminsan lang ngagkari ka. Saan mo nga ulitin pa'y? Tung palam no niya ti imbagam. Dapat mo gayam kinasarita ni Camilo, alipatan na lang ni Romina. Kat adya nga itigan mo na. Saan ngay mandugo? Ay ayatan na kanuunay ni Romina. Napudno ka no, ti ayan-ayat na. Naglaingan na dyan lalaki. Saan namatla maasit gan ni Romina? Nasair tirik na. Gaputa ay ayatag unay ni Romina. Na nakakumang aramidag kakasarita ka, tapno matinungan ti kasabi. Ngam kayat ko, amaayat naak ni Romina. Ano sa mga road ti agaram ni Romina? Ano kasta, Pasyo? Uray na taangan akon, napudnuak nga agayat.
Kinasarita da nanang kang tatapasyo dya balay. Sana nadlaw ni nanang pimanawa. Napanunot mo ka din, tijayakan ka. Pangkaasim, dengganak. Kinasarita na kagayam ni tatapasyo. Kahit naalipatin ka, ngam jak sakripisyo ti panangkait kuking ka. Agdalit ka kumakanyak. Uray agan ano da siya alakay. Saan kun tupulos akayat. Ngam kasanun na pilitin na kaninanang mo makiasawa king kwa na. Day damot nga rin ti pang panunutag. Magutangak. Kay-kayat ko laangan ti matay. Ngam ti makiasawa ak itidyak ay ayatan. Pangasim, saan mo kumadang rin ti pagim? Amangan no papasulin nagpay ni nanang. Nanang? Nakigtot ka, iti kalata pa ng ilukat ko iti ridaw niya. Talaga natangkad ti ulom. Nagapwam. Kuan, nanang. Nakisinarak ka kini Camilo? Ha? Nasukil ka nga, anak. Masapa na matulagan ti kasaryo kini Pasyo. Saan, nanang? Sa anak nga manugot. Ilaban mi ka ni Camilo ti ayan-ayat mi. Talaga kaya't nakasukiran, ha? Ha? Sige, nanang. Patayan dak paigit din na. Kay-kayat ko pa'y ti matahingam ti pilitan da ka makikasarkan ni Tata Pasyo. Talaga natangsit ka, Romina. Natangsit ka, kaputi na dya, Camilo. Pampanunutik ti pagimbaga, maag kamot. Pagkawanan dak kumananang. Saan kayo kumakayat asong bata na kastoy? Apay, anya ti magana boy ti dya tao. Saan ka kadipay ana mga grigrigat? Ha? Saan ka dipay? Sige! Agpapas kayo amang dangran kanyag! Saan kayo alabanan? Gaputa na kayo tinag! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nasakit ti ulo. Iti pa nang pungot-pungot ni nanang kanyag. Nakaramutan na pa'y gayam ti rupak. Kabalan na karanggasan. Tapno mapilit na klaang ang makikasara kan ni Tata Pasyo. Anya na nagsam. Naut-ut ti rupak at tinumpa ni nanang. Nga napampanaas pa'y ti puso. Camilo, talaga ka di hasanta na ikarit itong galmaysa. Kat mapilitan na ka makihasawa itidyak man ay ayat. Ni piningday ti masabat ko Ni napakas taunay ti panang kusilap na kanya. Naimbagta na kita ka, Damiana. Ibagami dyan na laing nga anak mo, asaan nan ariribukan dyan anak ko? No talaga nga agpinpin na tagda. Saan mo ang malapdan? Ka at anya klase ti panagbiag ti pa ay ni Camilo dyan anak ko, alaman? Amo kakaguram da ito nga ibagak. Ang papada tayo anak ko rapay. Ngamit ikinaagawan ni Camilo. Saan tong agrigat ni Romina iti dun nana? Konsentidor ka man? Umay kay Jebal ay takasaritam ni Camilo. Kababain adito'y dalan ti pagsasawam. No, umay mindanunan ni Romina. Ay saan? Inakpagpungtutan, Damiana. Niramraman kayo pa yan ang pinabainan ni nanapining nanang. Namuan na, ti panagkita yung kini Romina. Damag ko din ang ran na pa iti anak na. Anya? Saan ka kadi amasyan iti kaayan-ayan mo?
Numayat la ko man nagtry kami. Mabalin mintag kasar nga ure awan pa malubos ni nanang na. Kaya't mo kadi atong palbiyag nga ilunlunod na kayon tao. Ay tinasaya taglinipat kayo lakuman. Pero damot na April apangitbaw ingam itiriklam. Diyak kahit masakitan tirik na ni Romina. Gaputagin inayat kami launay. Romina, agluluwa ka asimango ka niya. Naan ano ti Rupa? Diyak ko makayat. Awa kita yung tikas tinalak. Tinangranak ni nanang itinalapos agura na kanyak. Ay, kaasi ka ba, Romina? Agya manak. Sabay ko ma. Tanapod no kayo itiday tangin pa kayo. Di nakto ko mababalawan. Nagkababay na may turanak aranggasan tiinak. Tapno mapilit naklaang ngayatan kayo. Amok ka masakitan kayo. Imlading itan. Naragsak kayo kadi iti mapaspasamak kanya kita. Ibagak kada kayo. Naragsak kayo kadi. Ama asawa na. Uray amuyo asaan kayo ngay ayatin. Ni Camilo ti ay ayatin. Sapay ko tadi nakagura iti daytoy nga ibagak. Pinay. Maasya na kini Romina. Pasyo. Tiyawanan pa'y. Nakipulong kiting. Papainak. Nakita ka limitam ti Rupa na. Saan mo kumasayangan ti kinapintas na? Kwa, adya ti kayat yo aparwanan. Lumabalain. Diyak kayat adang ram ni Romina. Tapno mapilit mo laang nga makiasawa ka niya. Sa anak tumot lang ang naragsak. Numapilipilitan ni Romina ang makiasawa ka niya. Mabainak pa ikat ka na kayon. Relax. Pagkalma mo lang ang tirik na mo. Jakmat kaya tamabainan ka. Ipaay mo kanyang amin aguntaway. Tapno maalukoy ko tirik na ni Romina. Kwa. Sige, hinuday tati ko na. Abom, pinawila ko ni Romina makisinarak ni Camilo. Talaga nga akin inayat dadwa. Saan da maibturan ti iliw ta? Kat ipamuspusan dalat ta ti panagkita na. Ngamjak maawanan itinamdama. Ad-ado ti pangatiwak kini Camilo. Tapno amom, Romina. Kasta unay tibain ko, ta sinalangan nak ni Pasyo. No, nunjak lang ito nakapagtipul. No kaya't takmanan adangran. Sige, itayak ti Rupak na. Talaga natangsit kan. No saan nakla nagkarikin ni Pasyo saan ka nadangran na mga nunatong pakamanay. Kita man no kasanot ti panangipatag no panagayatagan ka. Ay na Romina, saan ka kumangagbalin amaag? Nasingpot kun man nagtulong ni Pasyo. Tila ngamin kinalakay na kiti pakapilawan na. Nasaysaya at laang nga nasanak nagtimtimag nanak. Amangan no kaguradak tumanan. Amok ka! Amok! Nga ado ti kayat mo ngay baga kanyak. Amok ngay bagam ani kami lumanan ti ay ayatan. Ang papanan na kumano di mo ito masursuro matla ngay atin ni Pasyo. Baknang! Naimbag at tao! Apay adidanon dak ti bangkag nanan. Awan matarmitin nyo dito eh. Awan mo tin marot ije talaw na. Mga laklak ko manitipakan kadagiti kunihaw. Ungay. Ay, Camilo baraw. Nadlaw ka naunag ti pampanunutom itay sumungadak. Amok, ni Romina ti pampanunutom. Wan. Pampanunutot ti posibli apagtungpalan ti ayan ayat mi. Panagkudak, amok ang nasakit da ito'y abanak ken kakamilaw.
Tiyan niya. Awan sa bali a pagtungpalan na adi mong tumutlang mapukaw ni Romina. Iso sulsurum lang di kinapudnaw. Sige na nang. Siya ako di mga iti kanan, dagiti ko niyo. Ay ngamisak ba malipatag. Mapankanto iti ayanda panyong inton bigat. Adan sa ipaaramid nila grimaskin ka. Manong Camilo, nagsapa ka man ni malati dito balay? Imbilin ka nun nilulupan niyo ang sapato, may. Adan sa paramid ni mami. Nagpintas laki din na tayo babae. Nagsapa ta arimwar. May saak anabati dito balay. Ang mga nun nalipatan da. Ne, ay, kasano nga rodan? Agsubliak tulangan ito madamdama. Nalpas lang nga rodan nga taka dito eh. Urayam idan ha. Sa anak pa yan ang migat. Kaduan na. Ha? Ay, kababain. Anya kumati na kababain. Sige kitin, umay ka. Ginoy din April di kurang na lang na naging nakakop kami. Ang mga numaibayagak iti papanak Romina. Makamu kalatan, nagundaway am ti makisinarak ka ni Camilo. Tapno dang randak manen, inton maamuan nyo. Kat, agipulong kan tumot ka ni Pasyo, kasta, sakto manan ti agbalinadakas. Makita mo't no kasano ti panagayat kan kadayjay a Pasyo. Nagtangkan lakit din aya ti pusom. Amangan numaladaw kayo iti papanan nyo, nanang. Sana ka pumanaw. Masapol amadaan kay ti delikadesa. Ang mga nuday di alalaki ti dumanon dito eh. Kat no niya pa iti panunutin dagiti makakita kada kayo. Sa dilo ka di tinagapuam, pinig. Nakita ka limabas kay tay. Saan kan samot ang nagbayag? Saan kumat kami na anadanon ni Kumari Insyang. Isong agawid akmat la adagos. Agmay-may sa kami ni Romina ijabalay. Ang mga ano kaya't mo pailang ti dumanon ngagmerienda. Ay, sanad ka babain. Mantikit kita dito alakay ijay. Ni Camilo da ijay ah. Sino ti katwa da? Sino ti katwa ni Camilo? Saan mo ka di amalasin? Ni April de jay. Ha? Kaya talaga napintas ti balasang nila Grimas. Mabitlaan. Nakaragragsak damot ng sarsarita ka ni Camilo. Ay, sa pali na ito yan. Ipagkat ni Romina. Kunak na mabayag kayo iti napanan nyo, nanang. Simangpat kayo mo't kaya man. Jak na danon di tao agagarak. Nga mamong, iti agawid ak kuman. Nalabsak ni Pasyo. Kun idikuan, nakitak mo't dagiti agsarsarita adwa. Ay, padayo la dagiti labid a kaaruba tayo. Day talamang sarsarita iti pada da at tao ti aramidin da. Makigtot ka lakit diti bagak. Ni Camilo ti imbagak itay anakitak. Kakuyog na tay napindas a babae. Ngagnagan iti April kat nakaragragsak da ngagsarsarita. Nanang, anya ka di malanday tangay pagpakayo. Talaga ka di asaan kayo amamingga amang ipampamuspusan amang rakrak iti ayan ayat mikin ni Camilo. Anyat pagkit kitab ka jak, dakasak ngay nam. Tapna mo, jak amo ti agparbo iti sao. Awan ti amo ka sa bali a babae iti biyag ni Camilo, nanang. Siyaklaan. Kasta ti amo. Nakasara ka ni Camilo, iti pangisukatan na ka. Dayjay nga April. Sino nga April? Mabitlaan. Kaslada nang nanggagkuanaga na kasta. Ini April, apo ko nila kay Panyong di Tamyanan. Anak nila Grimas iti kinabalasang na. Sakbay ang nakikasari ti Amerikano. Wan! Kasla nakita ko ni April, nanang. Nagpintas, nakapud-pudaw. Numaasawa ni Camilo ni April. Makapan, ijaway. Saan ka napawilan na makipagkita ka di Camilo? Ngam, paliiwo man ay bag di kayanat mo. Amo,
no tunggal agkuyog tama nung Camilo? Nakaragragsakak. Ha? April, 16 naklaang hindi makiayan ayatak. Nagluko ni Dwight. Bapaero kung drugista. anya? Sang kay bagat alolo pa nyong kan ni Mami Lagrimas amay mayat ti Ilocano apakiasawaa. Masuliso kag samat tani ti daytoy. Diyak kitag basol kini Romina. Ay ayatag ti kainayan ko. Ala, anang gangin iti napigsa. Ay, malamig na kutan. Ay. Di man din April. Oray lasong kariti pa nakalinas na lang mo ito pagina. Nakaparpara ti hangas na. Kasla gumahog kawawa na kiti bibig na. Jagpay pagkaro. Kunak no ay ayatan na ti Camilo. Ngam umdasan tinakitak. Nasakit na ito'y ngayon naramid mo kanya, Camilo. Romina, Apay, nanang. sa dino tinagkapwab. Nagtartaray ka matasimrok nita kwartaw. Saan nagpailaan nga singaan, nanang. Kaya't ko tiyag may sa. Tapay, anyan ka paspasama kang kaya. Mga asiyo. Madamdama tayo kuman nga agsarita. Itay payla nga palpaliiwan ka nga agtugtugaw iti sirok ti kayo dito yung sango ti balay. Amaw no niya ti pagmulmulang lungam. Nanang, Nakagasgasat ka baraog. Agasam. Napintas kan nasingpat ni Prail. ngam, No pampanunutom ni Romina. Talaga asaan kayo ana ikari iti tunggal maysa. Kan kinapudno na. Nagsarsarita kami kini Panyaw. Paborken ka para kini April. Kaya pagaro. Pagdugayam. ha, Romina. Romina, mabit lang. Romina! Nagtartarayan ni Mateo ng magsangsangit. Ay, saan mo na makamakampay? Nakaadayaon. Kunak no din akong sanguan, Romina. Makaanayin aragsak ko ang makita ka. Tatapasyo. Talaga ka di ngay ayatin nak. Kurang kadipay laang nagiti aramid. Tatlo maipanagnag ko, tinapodno at arigagay ko. Umanugot akon iti ibagpagayo kanya. Romina! Puno ka di tinangin ko. Nakasaga na akon. No kaya't taknay kasar. Amok. Masursuro kanto nga ipatay. Jak mas baalan ti kinaragsak ko. Promise, saan kanto ngagpapawi? Kasaritak ni Piling, tatulagan tanti pa nagkasata. Kaya't ko asan mo nga iramraman ni nanang. Datalaeng tiyak tulag. No iso ti kayat mo, deyag ko. Mabalin ka ding arakupan ka. Pangasim. Saan ka kadipay laang amapnat nga imandugot akon? Inton makapagkasatan. Ipaay kun to ti amin ko ken ka. Salimot matam kumati kinadarisay ti dayaw ko. Inton maminsan nga umayak. Pagtulagan tanto ana imbag ti maipanggap iti kasanta. Uray na taengan akon. Kayat ko ang nagarbok ti kasanta. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Manugot ka ba't lagayam? No saan na kumasinuker o di saan ka nasaktan? Pangasin nanang. Saan niyo kuman nga ipalagip tay ta? Narabit, naragsak kayo itan. Katsi ka, saan ka amaragsakan? Oh, apay nga sinay ka. Di mo ibaga, makabababawi ka. Romina, Nana Pining, umayak man. Rabrabi, amang singsing aday tatawa. Romina,
Palubusan ta kami ngagsarita kan ni Camilo, nanang. Pangasim, kahit kung nagsarita ta. Oy! Anya pa ilat pagsaritaan nyo? Nanang Pangasio. Uray iti daytoy laeng agundaway. Maudin apa nagsarita mi kan Camilo. Agyamanak, tanakisang ka matlang kanyak. Ay ting karumina. Di mo gamdan ti mga rakot kanyak. Uray sagidan lako matimurdong dagiti ramay ko. Nalaos ti panakapasakit ko. Naunag ti sugat ngay palay mo dito'y barokong. Pangasim, dingganak. Nagbidot ka iti panang ipapan mo, itinanggap mo, ngimbaga ni nanang. Nakita kayo kan April. Nakalalailo kayo. Lading itag. Nagpastan. Nakaikadangak maten ang makikasar kan itatapasyo. San apod no rayta? Nagdarasin na nabali ti panunot mo kan Riknam. San ka kumbaan nagdardarasodos anang ngideng? Nalabit. Saan taan ay kariti tunggal may sa Camilo? San mo ka maasawan rayta? Amo. Naragsak kanto iti sidong ni April. Ngamin, adayo na pimpintas ngam iti siya. Katsika, naragsak ka kadi ang makikasar kan makidinda kinila kay Pasyo. Oresan mo ngay ayatan. Awanan tinas ka na pagsaritaan tapay Camilo. Dahito yung timaudi apan nakakitam kanyak. Saan naktupulusan amasit ka? Ay, rabilaw na yain Camilo baraw. Ay, sardeng mo ti pa naginumaw. Kahit ko ti makalipat na nang naulpit ni Romina. Di na pulos dinangag ti palawag ko. Ay, baraw. Pakawanan na ko maa. Basol ko ti amain. Nakababain pa yan kadagiti karuba pagsarsaritaan na kapadak kano ni Pining ambisyosa. Lalaki ak, ngimjak magawidan ti tumrem alwak. Akasem, kalaat anang ngedeng ni Romina, amay kikasaran kinila kay Pasyo. Ay, baliwan tanto apagsaritaan na ito na mausawan ka. Bayan dak lang uminom na nang. Apay an aramid ni Romina dahi ti kanyak. Ayatin kaunay Camilo. Inkarik idi iti bagi. Nga isagot ko tukin ka tinadari saya dayaw ko. Ngam nalaos ti pan nakapasakit ko. Hindi ka ba nanti sa amang doy-doyok iti barukong ko. Kayat ko pa eh. Ano lumabas na ito'y arabi? Sumardangan nga agpitik ti puso. Kat saan akong amakaring pa'y. Dayta, tinagsaritaan mi kini Romina. Makaamo kami nga agtulag, iti panagkasarme. Da kayo ti baka mo Pasyo. Tinapatag, imanugutan ni Romina. Diyak mas baalam ti kinaragsak ko. Kasla ubing tirik na. Talo ablulan, aplanon mi ti panagkasarme. Hindi. Apay, nagbayagan. Kayat ko, uray na taangan ako, nagarbo ti kasarme. Ado ti maawis amang imatang iti kasarme. Ay kat nasaya at launay no kasta. Pagdidinamagan lakit diti si Bubukal a barangay kun iti kabang ibang alukar. Kayat ko anaragsak ni Romina iti panagkasarme. Ay ayatag unay ni Romina ket kayat ko anaragsak. Nagasat ni Romina. Ay kamaudyanan na. Matungpalan terapa ko. Nanang,
Nakigtutak-iti kala at panangilukat yu iti ridaw. Oh, Nagtuktok kayo kumamat ngayon muna. apay. Adda ka di ilimlembang mo dito yung kwartaw. Awan ilimlemang ko nanang. Apay ka di hakas tati panunot yu. Makaungot kayo sa. Apay, nagbayagan ngay, ti pa ng plano yu iti kasaryo ken pasyo. Nabayag launay yu talo a bulan. Saan ka di ngayon baga kada kayo nila kay Pasyo? Ada kami laang adwa ti makaammo ang agtulag maipanggap iti kasarmi. Natangsit kan. Nabainanak ka nila kay pasyo. Ita pabainanak ka di mat. Apay, anya ka dit pang panggapaw. Da kayo laang tagpampanunot iti sabali nanang. Balagan ka ha. No agbalbaliw pa iti panunot mo kat panggap mo ti makitaray iti dadya Camilo. Saan mo lang napatuloy at di ka mangibabain. Pangasiw nanang. San yu kuman nga ipalagip ni Camilo. Nalpasen ang napasakitan nak. Agpudno ka man kanyak. Ay ayatom ka di pa lang ni Camilo? Ulit nagtip pagkasi ka na kayo nanang. Saan tayo kuman na pagsaritaan day tabanak? Aday tati agdindi na magkamilaw. Ang grande ka no ti kasarda Romina kanila kay Pasyaw. Anya mapayag pa ka no? Tatalo a bulan ka no pa iti panagsagana da. Nanang, Oh, apay alam day tilangan. Ewan gayam. Saan ko kumangaminan nga bagapay yan ka. Mga ano day tamanan ti pangigapwam ng agbartag. maluksawak manan. Naulpit ni Romina. Saan nakalikan iti kuntaway ngagpalawag. Ay, lipat mo. Adamot na April apang ibaw ingam itirik na. Sana kaskari na dahit ang ibagbagayo. Kan kahit ko apanagnikan ang nagbidot ni Romina, iti pa ng papaso na kanya. Kat anya ti kahit mo asawan. Liklikam ni April. Ay, ado ti mararubayan ken kwa na. No nagpintas. Udo tinaklawan ay. Slawan kanay kay kong nagtrabaho. Mariknak naglaka ka mapanog. Agsana manang ti posok na makalakip kini Romina. Dito'y ti masansan na pagkitaan mi. Kan nakaabulan ti ayat mi. Manong Camilo! Ni Pril. Apa ngin may kaditibang kagkat nakapudbudot? Sa anak sa amot na kayat ang makita. Ha? Mga nagpauyo ka. Nung nagpintas ka. Masuliso ka kini Pril. Hindi ka magpagpaspasyaran ng Jibalay. Ay, mabambano ka kamin. Sige, umayakin ton Rabi. Rubyan ta nga rodan ti mang plano iti panagkasarta. Ti umunang aramidon ta. Mangala ta ti lisensyata nga agkasar. Kaano nga rin mapanta? Oray ton bigata. Isagana ta dagiti masapol ta. Kas kuma iti birth certificate. Nakadulin sa itilang sa tilakasa dagiti napapatag a papeles. Mabalintan ti agilista kadagiti kayat tanga awisan iti kasarta. Bunungan ta ida iti imbitasyon. Pagtulagan ta pay no asino dagiti ninong ken ninang ta. Ken agbalin nga abay iti kasarta. Mabalin mo ta dagiti gagayam ko. Ngam, ada ija Manila ti daduma. Nalakalaang mat apakamuan ida. Sorry. Urayak lang nakauyak itinaangot ko iti panangilukat ko dito'y daan alakasa. Noon niya ngamin dagiti kadaanan akawas nga impunpun ni nanang dito eh. Ay, lagay maklase ti babay. Ay, dito ko kagamit na Romina. Nanang, Oh, ang kaya kasati pa nang kitam kanya. Ni April ti bagbagak. Ijay bangkag ka na o ngagsasarak na kan Camilo. Ada nakakita ka na kwada nga agin inarakop iti sirok ti kayo. anya? Iti masansa na pagkikitaan mi kan Camilo. Oh, anyat mako na Romina. Nasakit adan ka na niya. Agselos ka. Gusto nanang. Pangaasiyo. Naikatabayag mo na yung agsuksukat. Di ka lamabay nga ura iti mabayag ni Pasyaw. Ada makaratutak no tagdagandak nanang.
Di ta ka manlagan. Nakasarsarita ni Pasyaw, tama nga namatagtagan nga gururay. Nanang, nalpas akon. Oh. San mo ta masapol nga agarjuda ka na imbag? Ang mga numalipatam dagiti itugot po papeles. Ti birth certificate ko mutlaang nang. Day tao, nakaparabaw iti papag. Siya kunti mangala. Siya kunti manghigam. Tala rumor ka dita kwartom. Niyala, kat unay adanag yun. Kaslada kayo pa yan ti magagaran ang makikasara. Saan ka no ang masango ni mami ti mangkuyog kanya ngagpasyar? Di si kalaangan ti kadwak manong Camilo. Kasla kahit nilulupan yung ti sumuro titay. Mapwisit nga ron. Nagdagulit tayo di alakay. Pambarakon. Yakpay may babae no makikuyog ak itilakay. April. Nilitang pagpag ni April. Nakiktutak pa eh. Apay akas na ti pa nang mulagat mo kanya. Nagtakas sa kitaan. Ninyo ito ti mapaspasama kang kuhanan. May kawaak amakang kadagti pagpagana. Intapay lang mangkita ti mabalin ko agatangan. Paspasap ti magnaman ng Camilo. Saan ka nga umad-adayo kanya? Apay aya ang mababain ka kanya. Mabisida ko tayon. So nga nangaldawtan dito yung restaurant. Aldaw mo gaminan, Robina. Kaslaawan anyaman na ni Tata Pasyo. Ti panagdamag ti serbidoran o dulo. Kaslawan na nga na. Saan ka kadi ang mabisin, Romina? Mabiit lang. Ni ba't April na dyan? Ni Camilo, ti kadwa na. Ha? Pakitawanan pa in. Ti, kaslaing kakarampay ti mang pasakit kanya. Ne, Romina. Apay nga gluluwa ka. Saan? Sige. Mga anak nga rudan. Doon sapay ti papananta. Saan ka di? Kunam nga taadyak nang nagtipan nakisarsaritam itay kadagiti karuba. Nasayat mo, tap na maidano mo to kini Camilo, arinugyanan da pa asyo kan Romina, timang ipag nakadagiti papilis na ngagkasar. Ay, kasta ka day. Sigurado nga rin tila uya Mang sursurdo ka kadi, damyana. Ay, apay akaguram timbaga. Kata niya, magagaran ka launa yan. Ay, napigsa titimot mau. Ay, datantisang kakita dagiti ka aruba. Ay, nanak ka babain. Ay, panawan ka man laangan. Apay anak kami suot ka. Dagaan kan sa unay. Nagpud nga minti panahon. Naimbag ta nakasangpitan di palayo. Amom, masurunakan ka. Nagkuyog tama nung Camilo. Day asawaan to ni Lolo Pasyo ti sang kakitam. Ni Romina? Wan, malagip kon. Pudno gayam dagiti nangag ko may panggap kada kayo. Agayan ayat kayo. Nga makiasawan iti dayjay alakay. Ambisyosa mata niya. Kanya nga tati mapaspasama kiti dayjay a babae. Kunak na awan pa'y ti kaayan-ayat mo idigam amuta. Di mo pa'y laimbaga at dagos. Mangmangag mo gayam dagita adamag. Saan nakakahit ni Nana Pining para iti anak na? Sige, sobre ka ko ni ti kwarto. Agyaman ak iti panang kuyog mo kanya. Apa iti kunam, saan nga gipulong nila kay Pasyo kanyak? Awanan kay tibain. Agsangsangit ka kanaw, nakakita ka da Camilo kaditi dadya nga April. Patawanan ta kumanan. Imtyak kabailan. Anya ti saan mo ang kabailan? Ay, ayatek ni Camilo. Ay. Sana mabalin na sana matuloy ti kasaryo kanila kay Pasyo. Di ka mangibabain, Romina. Ha? Laksiden ka nga anak magaramid kay ti kalukuan. Napatpatag ti arapangap yo. Ngam iti siyak nga anak yo. Kasapulan ka di nga agsakripisyo ak nanan. Na? Kung konsensyaan na ka de. Ha? Saan kayo kung konsensyahan natang
Hindi na kumamot bugkawan na kasta. Basol mo, no apay bugbugkawan ka. Imanugot kan ang makikasar kinila kay Pasyo. Ita, agbabawi ka? Ay, sana mabalin? Amo ka babalawan dak. Ngamawan ti makahartap itinapod no panagayat ko kan Camilo. Talaga ka di apagpungpung tutun na ka. Ngaag ka talaga. Nakita, mamismo alipliputan na ka, Dadya Camilo. Saan ka mababalaw ni Camilo? Taada yung anapimpintas ni April nga bisika. Kan, makapanpay di Hawaii, no, maasawa na ni April. Ha, may samad na diyang ambisyoso. Sinugsugan nga ta ni Bakat Damiana. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dawak ngagpayso iti nagbalbaliwat ni April. Sigo da pakpakitaan nak iti nasayaat. Ay nga binastos nak iti napanak iti balay da panyaw. Diyak ka mo, no niya ti pagpungpungtutan na. Aglalo, tamo nagkam ti may panggap kada kami, kini Romina. Ay, kunak no nakasarak ka ni ti balitaw ko. Gambang mo't gayan. Kasano ka nga ron itan Kamilaw. Ay, kasi ka pa. Nanang. Amo ka masayar tirik na iti daytoy nga ibagak. Asawaan da ni Romina. Idinto nga awan mo't gayam tinamnamaam kin ni April. Nagpimantigasat ko. Ni April tiga po na anak ko laapan ti panunot ni Romina. Ay nga, saan ka unay nga agliday? Kaputa, naduktalan ti pudno akin na tao ni Romina. Awan kayam ti panagtalagnakan ka. Sanak nga inig ka ni ti gundaway ngagpalawag. Kala at anagdesisyon. Awan ti mabalin mao. Nairugidan kini Pasyaw, tinangasikaso iti panagkasarda. Sige na nang. Saan tayo na pagsaritaan na ita? Ad-adalaan na masakitan. Ano ito yan, anaaramid ko. Kasano ba'y itama kapag babawi ako? Itay nakitak na Camilo, kanday siya nga April. Tiyak manan nagawitan, di pa nagluhag. Tiyak kung pinanunot pa, yakit kita anak nila kay Pasyo. Nasakitan na. Ay, ayatin ka, Camilo. Ngam kasano ba ita? Insukat nakmatan ka ni April. Romina, amo kasi riring ka pa lang. Lukatam na ito eh. Dani Pasyo. Madlaw lakit din nila kay Pasyo ang nagsangsangit ha. Nang, ibagayong agsublin tulangan inton bigat. Nasakit ti ulo. Ay isan kan ngagpambar. Pangasya. Maawatan na kumamot nanang. No, Jack lang at nagkarik nila kay Pasyo. O, Jack kahit ama ba inanak manin kan ko na. Please, nanang. Ibagayo tagsublilangan inton bigat. Saan ka kuman ngayon may titil balay? Dandanin sumangpot ni Dwight kat amang ng pagsilosan na ka numaamuan natin may panggapkin ka. Ha? Sa bagay, awan mat ti relasyon ta. Kung saan ka mo na nagdaton kanya. Dukay? Di ko na may kain ayat pwede. Nagulbudak itikan ka. Saan kami ang nagsina? Nagapa kami laang. Agkuyog da kini dading ang bakasyon. Kastagayan. Pangasim. Inton adan ditoy ni Dwight. Saan kan ngagparparang kanya? Saan ka na makapagulbot kanya, Romina? Amok na nagsangsangit ka. Ikamilo ka di, tiga po na. Saan ka kumanyag sa lutsot pa'y? Mariknak na'y ayatin na. Katsak kaya't na masakitan ka. At adapay ajak kayat, masakitan ka. Anya tikit masawan.
Malaglagip ko sa imbaga. Asa anak tumutla ang anaragsak no mapilpilitan ka ang makikasal kanya. Romina, kayat ko ang maamuan. Di na ko mapagulputan. Pagkawanan na. Uray di mo ipaga. Ay ayatumpay laang ni Camilo. Diyak umakayat nga, klonan. Sa maysa. Insukat na kon kan April. Sakbay ngay mayak dito'y nagsarsarita kami kinipadyo. Sumangput ka no ti Amerikano o manugang na. Kadwa na ni Dwight akaayan ayat ni April. Lima ba sa kita iti balay dala kay Panyong? Pandan samat simbang pa. Naganto ti tao iti balay da. No di mauas ka kuma, nagdanon ta kumay jay. Kat nakitam kumamatan ti Amerikano nga asawa nila Grimas. Ken ni Dwight akaayan ayat ni April. Anya ti kinunam. Kaayan ayat na April. Kunak man no day siya Camilo ti kaayan ayat na. Sigon ti damag ko, nabayag kanon akaayan ayat ni April na siya Dwight. Ang mga no iti panagsubli da jay Hawaii kat agkasal da. Kasta aya. Awan kanumot ti relasyon da Camilo ken April. Kat anyang arti kahit asawan ti pan nakakita kadakwada ni Romina. Nangagnapay ti imbaga da jay Adam yana. Sa nagdadanon kayo pa iti restaurant. Saan anadlaw da nanang? Kenla kay pasyo, ti panakanggig ko iti nagsaritaan ta. Pagkawanin ako mga Camilo. Nasakitan na. Kasan upay ita ang makapagbabawi ah. Kat narugyan min kanila kay pasyo dagiti masapol iti panagkasarami. Nanapit. Naikari dagito yung mapasama. Tasan tangag kagasan. Kasano ako timak ti saam dito'y baruko. Nadanon ko iti irigasyon ni Ama Panyong kat napaut bas iti panagsarsarita may. Pumasyar tanto kano iti balayda. Kadasang kabas ita sarabo para kadata. No kasta, pudno ti damag ko. Si Mang Peten ni Dwight. Kimuyaw iti Amerikano nga asawa nila Grimas. At damanan asan nakataliawan. Manipod da di na udi pa nagsarita mi. Saan kami na nakita pa eh? Kitam kadilang ti kinalis to ti panagbaliw dagiti pasamak. Nasingpalt kan nalailo ni April kan ka. Nakalupkupan laggayam ti balitok ti kaong ka na. Gampang gayam. Maawatak ti marikrignam. Awan ti relasyon no kini April. Iso tinang dadal iti relasyon yaw. Saan tayo nalagi po dita, nanang? Uraan niya pa'y taramitin tayo. Saanan ang may subli pa'y tinalpas, analpas. No, saan nakla kumaki na sarita ni Lolo? Saan ka kumanasangwan? Naimbang, tamat maturog pa ni Dwight. Kuna ni Mamim, ang mga saan kayo nagbayag, katag subli kayo di Amerika. Manong Camilo. Ne, agsangit ka matan. Ito lang ang agsangit. Pakawanan na kumakadag iti pinatangsit kung kay iti napalabas. Diyan mo, noon niya tinapaspasamag kanya. Saan kung to ang malipatan, dagiti kanito ang panagkuykuyog ta? Agyaman ako, na nagbali na kapasat, tipiyak mo eh. Ulitag, pakawanan na kuma. Amo kasyok tiga po na nagsina kayo kinmanang Romina. Kaputan di amo nagkatanda relasyon ta. Sabi ko nga, tasan adumanon day takin ito ay. Diyak kaya't nga gapa kayo manan. Gapo kanya. April. Kunaklano nila kay Pasyo ti agtuk-tuk-tuk itay. Amok asaan nyo anam namaan nga't pasyarak dito'y balayo.
mabalin ka diti dumanon. Kaya't ko kumati makisarita kini Manang Romina. Anya? Sige, dumanon ka. Ha? April? Mabalin ka di, akasarita ka Manang Romina. Nanang, panawan na kami kumapailaan ka ni April. Ang mga nanapatag ti baga na kanya. Sige, padawan kayo pa. Kaya't ka akasarita, tapno malawlawagan ka Manang Romina. Saan po nung nga da relasyon may kini Manong Camilo? Amok dita. Si Mang Patgayam ti kayan ayak mo. Sayang, saan ka nakapulpulapul unay? Tapno naggayam ta kumamat. Pakawanin na kumama ng Romina. Amo ka basol ko, panagsinayo kini Manong Camilo. Anya na ito yan na naramit ko. Basol ko ti amin. Pagkawanan na kumakamilo. Naalas asyak ti mga ipamusposan. Nga masapol ang makipagkita ken ka. Ay ayatan ka. Nakulaapan lang ang ti panunod. Ang natikadam dito Romina. Sumipungitan. Pagkawanan na kumakamilo. Romina. Inarak ko na. Ay ayatin ka. Basol ko ti amin. Nasaktan ako unay. Kat nakulahaban ti panunod ko. Saan ka nga impayan iti guntaway nga agpalapag? Pagyaman no nalawlawagan mo't lang ti panot mo. Mismo ani April din ang ilawlawag iti amin. May nakisaritay di balay. Adadan ti pan nakakonsensya. Hingam ka sa nupay ita makapagbabawi. Makikalay sa kakin nila kay Pasyo. Naikari siguro asan tangag kagasat. Katag sa tangag pitik ti pusok. Ngam sakbay ang makikasarak kanila kay Pasyo. Ipaay ko ti bagi. Kasta dati na pudno ang panagayat ko ket ka. Makulkulaapan ti panonat mo. Pagtali na adam ti kinadarisay tadaya mo, Romina. Isagot mo dahi ta iti pakikasaram. Tapnosan aday ta ti pakailunodam. Ken panagsagapam tungpalbiyak. Napatag ti kapuna no apay ngay bayak Camilo. Amok, nagkita kayo kini Robina. Ha, uray ni Nana Pining. Naamuan na dahi ta. No maamuan na dayta, sigurado adang ranna ni Romina. Ay ayata ko unay ni Romina. Kadyak kayat apasakitan ni Pinay. Ita, napanak nakaakon nga ay ayatan nakaunay ni Romina. Uwan, agin inayat kami. Amo kakalpasan ang nalawlawagan ti panunod ni Romina. Nakapagkindaawatan kayo. Maikarim ka di. Adi mo to pasakitan ni Romina. Anya ti kayo asawan. Amo kasaanan ang makapagbabawi ni Romina. Iti pan nakikalay sana kada kayo. Ti saludsud ko. Ti sungbata. Panakunak saanan anas kan asong patak. Ngam kay kayat ko pa'y asyak tagsaka pa. No kasapulan asyak tagsakripisyo. Sa anak tumat laang anaragsa. Numapilipilitan ni Romina ang makikasarkan niya. Nataanga anak ko. Ad-adda ang kasapulan niyo ti agragsa. Pudno ka di timang mangag ko. Agyaman naglunay. Ita na panagnakak. No kasanot kinaim bagyo.
kay ibabawi mo ti panangikasar mo kan ni Romina. Di pa ikat din na kami ti maibabae. Matuloy ti kasar. Ngam saan na siya ti mangikasar kini Robina. Ah. Ni Camilo ti mangidatag king kuana itinadaag nga altar. Taagin inayat daunay. Tata Pasyo, Anya? Pining, palpasanak nga agsao. Nabayag a pinanunot ko da ito. Amok, asa anak tumutla ang anaragsak. Numalmalday ni Romina ang makiasawa kanya. Naging pagkanatao. Nga... Masursuro na kanto nga ipatago no ayatan di anak ko. No dadto ba? Saan nga iti kinasaliwanwan ti makaipaay itinaan anay a kinaragsak ti agasawa? At adda naragsak da no agin inayat da apod no. Tata Pasyo, hindi ka mo noan niya tirong bangasawa. Pining, adda kidawakeng ka. Di mo kumandang ran ni Robina. Tapno mapilit mo ang makikasar kanya. Nakasaysaya at kaunay. Saan kanto ang malipatan, Tata Pasyo? Agyaman na, tanalaw-lawagan mo't lang ang ti panunot mo, Pinay. Ay, tinungan tayo nga rodan ti kasar dagiti anak ta. Nooday ta ti pagayatan dagiti anak ta. Ay niya nga rod iso ati masurot. Kat pakawanan na ko mga abalayan. Ay, abalayan ko naklatan Ta isuntumot lat pagtungpalan na. Nay, apay nga pakawan ka mo't na balayan. Ay na, mabayin aklaw na yun. Ado, ti basol ko kada kayo kun ni Camilo, abalayan. Nagbalina ka na pasindayag. Kat, hagpapada tayo matlangarod iti kasasaad iti panagbiag. Agyaman ako na inanang. Oh, itapay ti panagsangit mo. Makalwa aki tinalaw sa ragsak ko. Agyaman na klaunay. Nanang? Napanagnikak matkit di no kasano ti panaginayan ayat yo ka ni Romina, Camilo. Ala, namdamaak matkit di. Naragsak to ni Romina iti sidong mo. Agyaman ak matunay kada kayo nanang. Kunak no tong palbiag ti panagsagabak. Gapo iti pan nakapukaw ko. Iti ay ayat kunay. Romina, agyamanak. Ay ayatang kaunay. Nakaragragsakak. Katkas in kariken ka. Ipaay ko ken ka tinadarisay. Adayaw ko. Kalpasan ti kasarta. Ikarigmat, santo ngagmaw-maw ti kinaragsakta. Uri na kurapay lang. Ipayan ka tinasaya at masakbayan. Kanda kitag balinto nga nakta. Nagkinarita. Nga agbinulig ta itirigat kenang ay. Ni patay laang ti mamagsina kadata. Uray ti balasiw ti sa baliabiyag. Idaton ko king katinadarisay apanagayat ko. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang. Agyaman na pagayam.